Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Waktu iman rahimakumullah, lamun orang takjub atau terpukau bahasa Indonesia nama karena hiji perkara eta teh ciri karasana teh perhatian yang pandangan orang teh kadinya terus gitu. Sapertos baheula meureunnya zaman urang sadayana sata acan nikah nalika bogoh ka istri orang, calon istri orang teh kaemutan teh kadinya we gitu. Logikeun ka anu sejen oge tidak ada yang dirasa lebih cantik, tidak ada yang dirasa lebih gagah, lebih tampan. Padahal mah da realitas nama aya kan nu leuwih kasep, nu leuwih geuris oge, tapi ku sabab urang terpukauna kadinya tah fokus perhatian teh kadinya. Ngan hiji waktu mah aya jalma nu terpukau teh ku sabab taralila gitu. Nah, sabab anu membuat terpukauna, nu membuat takjubnya itu adalah sesuatu yang sifatnya tidak lama. Ini lamun misalna bogoh ku geulisna hiji waktos mah da bosen ku geulisna. Nah, tapi ketika kita itu bogoh teh ku sabab perkara-perkara yang ada pada dirinya itu dan terasa akan memberikan manfaat, nah mata teh moal berubah malah kaditu nama geulisna geus leungit oge tanya Ahmad tetap aya siga kana HP aya HP anu anyar HD pisan gitu. Dina bentukna, dina warnana, dina bahana halus sepisannya. Nah urang teh kusabab ngartina eta unggul HP terus dibeli we sakumaha mahal lagi bari teu apal eta teh HP teh kumaha wae bisa kumaha wae disangka teh ngan ukur bisa nelepon we jeung maca SMS gitu muka foto popotoan padahal eta HP teh canggih gitu. Akibatna hiji waktu mah aya anu leuwih alus leuwih herang teh nya bosen kan HP ieu teh padahal ieu HP teh kacida bisa sagalana. Nah ketika seseorang tidak mengetahui manfaat sesuatu, maka keterpukauan, fokus, dan konsentrasinya itu akan mudah berubah. Nah, lamun dicandak karena ayat anu jadi bahas urang di surah Al-Baqarah ayat ke-64, "Tsumma tawallaitum min ba'di dzalika." Kemudian Bani Israil itu baheula teh ku Allah diambil perjanjian untuk melaksanakan Taurat nepika disingsieunan diangkat ku Gunung Tur gitu. Manehanana nurut, tapi kemudian mereka itu berpaling. Kenapa? Karena mereka itu sudah terpalingkan oleh sesuatu yang lain, yaitu kenikmatan dunia. Ini ditafsirkan oleh Allah Subhanahu wa taala di ayat ke-169 di ayat surah Al-A'raf. Fakhalafa min ba'dihim khalfun warisul kitaba yakhuduna ardal hadad adna jeung saenggeus eta saenggeus Bani Israil anu daek taat ka Allah Subhanahu wa taala datang tah generasi-generasi Bani Israil nu salajengna anu mereka itu sarua menerima Taurat nama tapi yakhuduna ardal hadal adna mereka mengambil kehidupan dunia, harta-harta diambil dengan jalan riba, kemudian mereka menghalalkan lagi khamr, menghalalkan lagi perjudian, perjinahan dan sebagainya. Bari nyarita cenah wa yaquluna sayaghfirullahu lana, sayaghfirulana. Senada kembali Allah mah pasti bakal ngahampura. Jadi bae dosa da Allah ge bakal ngampura. Kemudian cenah ketika itu wa iyatihim ardum misluhu yahuduhu tapi lamun geus nalika kitu datang deui
kenikmatan atau duniawi atau harta yang lebih besar walaupun dengan cara yang diharamkan, dicokot deui. Dia mau ribat teh ieu mah saeutik bahelah kege Allah hampura. Aya deui kauntungan nu gede jalan ribat teh cokot deui. Tah kalakuan Bani Israil teh sapertos kitu. Nah, alam yukhad alaihim mitsaqul kitab. Bukankah sudah diambil perjanjian isi kitab yang dulu sampai diangkat di Bukit Tursina? Allah yaqulu 'alallahi ilal haq, supaya mereka itu tidak mengatakan tidak ada Tuhan selain Allah yang hak, wa darasu ma fihi, dan mereka mempelajari apa yang ada dalam Al-Qur'an tersebut, dalam Alkitab tersebut. Waladarul akhiratu khairul lil ladina yattaqun, dan kehidupan akhirat itu lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa. Afala taqilun, apakah mereka tidak menggunakan akal? Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, maka kalau diperhatikan kenapa mereka itu bisa berpaling? Satu, nah mereka itu sudah tidak lagi fokus terhadap apa manfaat yang bisa diambil dari Alkitab. Nah, kenapa? Karena mereka melupakan pasangan dari kitabnya gitu. Pasangan kitab dong, Al-Quran teh kitab, pasangan kitab Al-Quran non hadis. Hadis teh di mana? Berarti kudu aya bentuk anu konkret, anu ngarti, nu bisa ngalaksanakeun isi Al-Quran. Da sunnah mah disebatkan ku Allah Subhanahu wa taala sebagai mislahu ma'ahu, atau nabi asana tafsiro, sebagai tafsir yang paling baik, itu Nabi Muhammad SAW. Jadi kalau misalnya Bani Israel itu ketika mewarisi kitab itu mereka melupakan, ini merupakan pasangannya, yaitu para nabi. Ai nabina tos aya saha atuh ayeuna? Ta eta warasatu anbiya, para pewaris nabi siapa? Nah, disebutkan oleh Rasul adalah para nabi, para ulama. Naon tah para ulama teh? Mereka tidak mewarisi dinar dan dirham, tetapi mereka mewarisi ilmu, Nah, sekarang kan ulama teh loba gitu. Anu naonnya bahasa orang mengakreditasi ulama eta benar saha. Jadi cenah ulama teh pewaris para nabi. Nah, lamun ayeuna cenanya supaya pasanganana bisa ada yang menerjemahkan, yang menerangkan. Nah, orang mengatakan bahwa ulama itu benar, saha akreditasinya oleh apa? Ya terus takad itu ulama yang lebih tinggi atau sebelumnya, ulama yang sebelumnya lagi, sampai kepada nabi. Eta bentuk akreditasi teh matu da kiwari mah da teu aya, tos ngamaraot, tos ngantunkeun. Maka kitab-kitab warisan para ulama dahulu yang sedemikian rupa apik untuk menerangkan satu hadis saja dengan sanad yang begitu ketat. Kemudian penjelasan-penjelasan mereka dikatakan bahwa tentang ayat ini dari Ibnu Abbas begini, dari sahabat Siti Aisyah demikian. Mereka menerangkan bahwa Rasul demikian. Itu adalah akreditasi. Maka ketika seseorang menerangkan Al-Quran tapi tidak mempunyai akreditasi sampai kepada Nabi, di mana ieu goler hoena, di mana ieu marojina, hati-hati. Maka Al-Quran suatu waktu akan dijadikan sebagai pembenaran atas kelakuan dan keinginan pribadi masing-masing. Oleh karena itu para ulama juga tidak boleh memperkenankan menafsirkan Al-Quran dengan ilmu pengetahuan tanpa bersandar kepada al-maksur. Naon tah al-maksur teh? Penafsiran Al-Quran dengan ayat yang lainnya, atau penafsiran Al-Quran dengan hadis. Kalau misalnya tidak ada, dengan tafsir oleh para sahabat. Kalau misalnya tanpa itu, maka itu tidak diperbolehkan. Karena apa? Akan membawa subjektivitas dalam menafsirkan kumaha urang. Nah, ikhwati rahimakumullah, maka perlu orang-orang yang menerima kitab itu adalah juga
membandingkan pasangannya dengan para ulama-ulama yang mengerti kamana ya isi Al-Qur'an teh. Tong waka mah urang kan para sahabat oge baheula nu geuningan jeung Nabi nalika turun surat An-Nasr idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan jeung saterasna. Sahabat nu sanes mah nalika ditanya teh tentang naon ieu, tentang kemenangan Fathu Mekah dan orang-orang itu betul akan masuk Islam. Tapi anu ngarti nu sabenerna mah saperti Ibnu Abbas ya teh tanda Rasul tugas natos beres bade dipunut ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi tafsirna geus beda sebenarnya zaman para sahabat. Kalau lamun urang tidak mempunyai pegangan, maka mungkin akan menghasilkan tafsiran-tafsiran yang jauh dari apa yang dimaksud. Maka tafsir itu sebenarnya sederhana, adalah upaya untuk memahami kalam Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, di dalam surah Al-A'raf ayat 169, kenapa mereka itu bisa berpaling adalah tadi ketika dikatakan waladarul akhiratu khairun, berarti mereka itu sudah terpalingkan oleh kehidupan cinta duniawi. Ini dalam surah Maryam 58-59 diterangkan fakhalafa mim ba'dihim khaufun adha'u sholata wattaba'u syahawati, dan datanglah setelah mereka itu kaum yang menyia-nyiakan, melalaikan sholat, kemudian juga mengikuti hawa nafsu. Nah, ihwati iman rahimakumullah, maka oleh Allah Subhanahu wa taala ketika Bani Israel pun demikian akan ditinggalkan oleh Nabi Musa, maka harus ada penggantinya. Nabi Musa memerintahkan kepada Nabi Harun, karena ini adalah pasangan bagi Taurat yang ditinggalkan. Diulah sakahayang kudu berdasarkan naon anu dipahami oleh orang-orang diberikan ilmu. Kemudian juga Nabi Musa memerintahkan untuk beribadah dan jangan terpalingkan oleh kehidupan duniawi. Nah, ketika ditinggalkan ternyata mereka itu duanana dilanggar. Nabi Harun ditinggalkan, malah hendak dipaehan sababnya rek. Muka dua, mereka itu terpukau oleh emas yang mereka itu bawa berat, kemudian dijadikan patung berhala. Nah, maka ikhwati rahimakumullah, lamun misalna tos karasa maca Al-Qur'an teh jenuh gitu. Tiap Ramadan urang rek hataman, timimiti Al-Fatihah, Al-Baqarah gitunya. Oh, rek tamat tapi teu tamat-tamat. Nepi mana? Nepi Al-Baqarah we. Kayak Ramadan engke Al-Fatihah deui, Al-Baqarah teu tamat deui. Al-Baqarah we gitunya, teu tamatan. Kalau sudah mulai ada kejenuhan dalam membaca, karena mungkin Al-Quran itu manfaatnya bukan dari yang dibaca saja, tetapi Al-Quran itu manfaatnya adalah memberikan pengetahuan terhadap apa yang akan diambil oleh sikap manusia yang memahami. Nah, sami saperti sape tadi, lamun misalnya orang teu ngarti cara ngagunakeunana, sakuma alus ge hiji waktu mah bosen. Apalagi Al-Quran yang berupa tulisan. Kan budak mah kusabab teu ngarti cenah wareo siga toge cenah embung tah. Kusabab naon teu ngarti. Maka tidak aneh ketika Allah mengatakan inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Al-Qur'an hanya memberikan petunjuk sesungguhnya pada orang-orang yang menegakkan Al-Qur'an. Kade lamun tos mulai bosen karena Al-Quran, berarti orang tos mulai kurang pemahaman dan pengamalan terhadap isi Al-Quran. Teu naon bosan kanu maca nama, imam ieu bosan cenah. Tapi bahaya lamun bosan kanu dibacakeunana. Sakitu pina tiasa kapiatur insyaallah urang lajengkeun. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.